Loos ona. Loos ona. Bele komesa. República Democrática de Timor-Leste, RDTL. CPD-RDTL Fretilin Movimentu, UNISMA ativista pró-RDTL. Hato'o ba: ida, Prezidente da República, José Manuel Ramos Horta. Rua, Primeiru-Ministru da RDTL, Kay Rala Xanana Gusmão. Tolu, veteranus da guerra ativus iha FALINTIL-FDTL. Haat, públiku tomak. Asuntu: reklamasaun ba Prezidente Repúblika i Primeiru-Ministru da RDTL kona-ba fatin restaurasaun Balide. Tuir KRDTL nia artigu 48 no artigu 118, númeru 3. Bazeia ba asuntu iha leten, ami husu ba ukun-na'in sira ne'ebé kaer podér iha liman atu entrega fali sede Balide ho baze iha prosesu restaurasaun, direitu, lia-loos no justisa. Tanba: ida, iha tinan 2014, CPD-RDTL Fretilin Movimentu ho nia membrus wa'in sai vítima ba rezolusaun Parlamentu Nasionál nomor 5/3/2014. Tanba polísia ezekuta kedas no halo kondenasaun ho lei Kódigu Penál Timor-Leste, artigu 172, hodi kriminaliza tiha vítima sira-ne'e. Maibé, kazu ne'e to'o iha tribunál, la iha provas kona-ba krimes ne'ebé sira akuza hasoru membru CPD-RDTL. Nune'e tribunál rasik hola desizaun hodi hakotu ka absolve tiha iha loron 19 Setembru 2019. Tanba CPD-RDTL Fretilin Movimentu ninia membrus la sala. Rua, tribunál absolve ona kazu ne'e tuir lei Kódigu Penál, artigu 173, sasán ka objetu ne'ebé polísia sira hadau ka prende, inklui sede CPD-RDTL Balide, tenke entrega fali ba organizasaun CPD-RDTL Fretilin Movimentu. Maibé, to'o ohin loron, polísia sira la obedese nafatin desizaun tribunál nian. Hahalok ne'e viola ona KRDTL nia artigu 118.1, katak tribunál sira maka órgaun soberanu ho kompeténsia atu halo justisa hodi povu nia naran, no pontu 3, katak desizaun ne'ebé tribunál fó ona tenke halo tuir duni no soit biit aas liu desizaun autoridade sira seluk nian. Hanesan: A, aas liu Parlamentu Nasionál ninia rezolusaun nomor 5/3/2014, kona-ba akuzasaun kriminál hasoru CPD-RDTL Fretilin Movimentu ho nia membrus. B, aas liu Komandu PNTL nia desizaun injusta hodi lansa atake armadu hasoru Sentru de Restaurasaun Balide loron 5 fulan Marsu 2014. C, aas liu Señór Pedro Belo ho Señór Jaime Xavier ninia desizaun injusta hodi fó ba malu Estadu RDTL nia fatin restaurasaun. Ida-ne'e iha 2015. Hanesan fali fatin ida folin-laek no la iha sentidu istóriku ba sira. Tolu, husi Balide nu'udar fatin restaurasaun no sentru mobilizasaun nasionál, Frente nia diresaun hamutuk ho masa populár wa'in, liuhusi asoens populár ho espanduk tutuir malu, to'o prosesu restaurasaun hetan duni objetivu. Wainhira Prezidente Asembleia Konstituinte deklara restaurasaun RDTL ba públiku nasionál no internasionál iha Tasitolu, loron 20 de maiu 2002. Quatro, sede Balide ne'e mós wainhira iha krize 2006, ema aat sira sunu mutuk tiha, povu ki'ik sira, kombatente no veteranu ne'ebé hamahon an iha organizasaun CPD-RDTL Fretilin Movimentu, ativista pró-RDTL mak halibur fali sira-nia osan rasik hodi sosa materiál de konstrusaun no harii fali sede Balide ne'e ho beran rasik. Cinco, kona-ba propriedades sasán lulik ho valór istóriku, hanesan bandeira nasionál no bandeira frente, ho rin rua no plaka RDTL, ne'ebé polísia sira estraga, baku rahun ho mareta simente iha rin hun, fukit no riba tun iha sede sentrál Balide, oras ne'e sei rai hela iha tribunál nu'udar realidade gritante, sasán objetu ne'ebé maka polísia sira soe hela iha tribunál, to'o ohin loron, balun sai dodok no aat tiha ona. Nune'e, husu ba na'i-ulun sira atu entrega fali sede Balide. Wainhira tribunál fó fila fali sira-ne'e, sasán sira-ne'e, ami lori fali tau iha sede Balide. Neen, atuál Prezidente da Repúblika, Doutór José Manuel Ramos Horta mós promete tiha ona ba membru CPD, RDTL, Fretilin Movimentu, UNISMA, ativista pró-RDTL, katak ha'u sei ko'alia ho Primeiru-Ministru atuál, Kay Rala Xanana Gusmão, atu entrega fali sede Balide iha tempu badak. Tanba imi mós tulun Estadu no partisipa dezenvolvimentu iha vida agrikultura. Sede Balide ne'e la'ós problema ida, buat ki'ik ida. Estadu iha osan barak, buka fali rai seluk ka sosa rai, hodi halo uma modernu ba polísia sira. Deklarasaun ne'e atuál Prezidente da Repúblika hateten iha loron 2 fulan Jullu 2020, wainhira vizita masas populares, kombatentes no veteranus sira ne'ebé halibur hamutuk iha organizasaun CPD RDTL iha Manleuana, Dili. Nune'e povu ki'ik sira husu ba Prezidente da Repúblika nia liafuan sira-ne'e tenke tau ba prátika, tanba ohin loron podér de Estadu iha ona Prezidente da Repúblika ninia liman. Hitu, bazeia ba Prezidente da Repúblika nia deklarasaun ne'ebé promete ba povu ki'ik sira, ami husu ba Prezidente da Repúblika no Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, wainhira halo enkontru tenke hanoin hamutuk hodi entrega fali sede Balide ba CPD RDTL. No wainhira iha ona desizaun, ami fiar katak kualkér desizaun ne'ebé hatún husi maun-boot na'in-rua, polísia sira tenke obedese, tanba sira la boot liu Estadu no governu. Ualu, restaurasaun ne'ebé ohin loron ema hotu temi kona-ba no goza hela iha rezultadu ne'e hetan fali husi fatin Balide. Nune'e wainhira Estadu no governu entrega fali sede Balide ba CPD RDTL, ami sei halibur ami-nia kombatentes no veteranus sira bele tuur hamutuk ho ukun-na'in sira atu buka hadi'a no fó solusaun justa ba veteranu sira-nia problema arrastadu husi tinan 2003 to'o ohin loron. Sia, ami husu ba Prezidente da RDTL no Primeiru-Ministru da RDTL atu labele haluha katak misaun lulik ba libertasaun iha mós ami-nia kabaas leten. Nune'e Estadu no governu tenke entrega sede sentrál Balide, tanba fatin ne'e nu'udar sentru nasionál de desizaun ba organizasaun iha prosesu de restaurasaun no konsolidasaun ba RDTL ho nia komponente ne'ebé tenke hatutan ho prosesu ba libertasaun do povu Maubere. Polísia ne'ebé okupa fatin ne'e ho abuzu de podér, hafoin katak servisu seguransa ne'ebé sira halo iha área oan ida, boot liu fali RDTL no povu Maubere ninia destinu. 10. Ikusliu, ami mós hakarak fó hanoin di'ak ba Estadu, governu, no veteranu da gerra, ativus iha FALINTIL-FDTL, ne'ebé daudaun ne'e iha ona planu atu buka, identifika no valoriza fatin istóriku rezisténsia nian, no funu-na'in sira-nia subar fatin. Tanba fatin hirak ne'e mak iha tempu rezisténsia liuliu iha funu gerrilla, funu-na'in sira utiliza hodi halo reuniaun no deside nasaun no povu Maubere ninia destinu. No iha fatin ne'e mós maka funu-na'in no gerrilleiru sira utiliza hodi konserva an, hodi dirije no komanda funu naruk to'o hetan ukun rasik an, URA. Tanba ne'e, ukun-na'in sira no veteranu da gerra sira, veteranu da gerra tenke rekoñese no valoriza mós fatin Balide nu'udar obra istóriku ba restaurasaun RDTL, ne'ebé daudaun ne'e polísia eskuadra Na'in Feto okupa hela ho abuzu de podér. Tanba fatin ho abuzu de podér, tanba husi fatin Balide ne'ebé mak hetan fali RDTL nia restaurasaun ne'ebé públika iha Tasitolu, Dili, iha loron 20 de maio. Balide nu'udar fatin istóriku no sentru de restaurasaun. Ami husu ba Prezidente da Repúblika no Primeiru-Ministru, Kay Rala Xanana Gusmão, tenke haruka polísia sira husik tiha fatin refere no entrega sede Balide ba fali CPD-RDTL. Mak ne'e de'it no obrigadu wa'in ba maun-boot sira-nia atensaun. Dili, Timor-Leste, 19 de maio de 2026. DIRCOP-ORDIC. Husi DIRCOP-ORDIC, númeru telefone 773395998, ka 75186806, ka 77416133. Viva República Democrática de Timor-Leste! Viva! Viva CPD-RDTL Fretilin Movimentu! Viva! Viva FALINTIL! Viva! Viva veteranu da gerra! Viva! Viva UNISMA ativista pró-RDTL! Viva! Viva povu Maubere! Viva! Abaixo o imperialismo! Abaixo! Abaixo o sistema colonialismo! Abaixo! Abaixo o oportunista! Abaixo! URA! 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 Obrigadu barak.